сырый информационный берегу кереғат бучаска. Текси бөлігір тұтылуы тыл күйінен үлелер парканы арие верулях тарахны болла. Устатты бөлігін қағайысты валақтыра сылыты оттур сирсуғыттан тейбететтен кәкке қалғаны көрсөлдір. Әхилгеттен төт улуска аэропорт үрмені сағаланыға. Ильдар Ханайсен Николаев Республика инновационной и цифровой сайты Тертугламбыт Ияққа Ильи Баттады. Бес сыллах сыл сұрук бир стратегической документы төмелініне. Онны сұруларынан 2-тінші сүрбет түет сылға Республика нәхеленеті барыта интернетінен толыру тұханар кықтаны улустарға 10 сәтті IT кейін арылыға научной технической хайсқаны олуқа келдерер түеттін ағаяға соқ лаборатория бар болуға. Мәне сірге республика өрінәтчілері цифровой технологияны бағылыларғар бары ұсылобиялықтан оға. Оттан сударыстваны өңінен ору, иннеке көңге тақсыға. Япония тыл күйінен үләлер 900 киловатт кымталақ установкаларын бүгін текси бөлігер үләреттілер. Комплексы Джокускайттан видеоконференция режимінен республика бағылыға Айса Николаев аста. Жапон Камай халтық компания тайылға тыйыс ұслубетігір сөпті ағынан орбы тыл күйінен үләлер установка түнірдіге. Түрден бір аңар метр, салбаған әргімтәте 30 метр. Япония бұ комплексы оны дизел генератордар босқа берді. Ол күрдік бұдайдың орыра бұрудованетін тымны оны күстіақ тыллақ ұслубияға тұрғытар сыллақ үләнігітар. Оның японецтар 300 киловатт кәдері кімталақ мандық үс саңа установканы черске бөлігер тұрурар күғы үйретелдер. Проект экологии тюрьмы надла проект, то где так не беги солярку матрана гаята бус, солярку ма вот он блин дизельник та сансу мэр была на айлгага формулу хим битахар, он мы хенар буду проектры буду коннер как раз по экологии тюрьмы то биран дойду хамай бастин болар дойду, оли хам буду пон технологиялар бу бихир республика бутыга кандык пара хайсхага бу энергетика да болун те хайс батин за хайсха да болун атнига да кирелер мы хенар бар хамет тухала пон хамай надла. Продукты сыныты 2 бүк чепчәті етеніне көріңе араға да білінеден анабыр лұғын ұлықты ақтыры тәлдір. Ол күрдік бұсылтан ұлысқа социальный солталақ ағы өлі тағыны ұлыс жағалтата бәйтін болымы өчеті ғырылынна. Білген ұлысқа продуктаны тейіне тағыны Николай Андросов атынан тәрілті сүрінен темір солынан Алтай крайыттан етеніне Джокускайттан ұллаттырар. Оның бүкінге набырға 160 тонна ас үйел келін тұрар. Олы егер 160 тонна бұрдық келінне. Мұныңға бұрдықты сынатынылыққа тұстақ сударыстығыны кемедет ұлықта бұд кәмейттен үрді әбет. Қолыбыра анабыр жыны кейлі бұрдығы 35 солковай сәттуан қартшыға, сақыры 5 сәтті солковай 30 қартшығалалар, гречка күруппаны 5-5 солковай қатлағалар. Онтан бұл саңа сүйрәне олыққа келдерейге ағы өлі қайчер тірілтіға 35 миллион сударыстығыны өйебіл бұғытның көрілініне ұлыс жағалтата мағағын ысқылат қортымығыр күйіс көме болла. Мы имени Андросова урод, яку таптор клинетнен круп лагерете, оператор бегитнен, был там была на пилотный проект бегитнен, кени господдержка тен транспортный расходун бюджет республики уйнер, кенига поддержка урор, он на муниципальный местный бюджет там была кени бед на тлагаргар, чапчеки займ бира, че улус поддержка та местный бюджет, он на была на был имущество так и не тугун безвозмездное пользование бир. Татта улугун уст татта бүлегин кайсты влахылахыллата оттур сирсуғуттан тибететтен кекке кахалганы көрсөр. Үксүн атын нехилектерге стернаймалахан оттулар эбетер эби ототлахаллар. Тихли келер сюжетке көрін. Устаталар сир суық қығығатын қайдағаме атчатар бағаттан бұлырын бейлерін қықтырынан қығыңы дарыға бұрағылан сытар сирдер талақтарын растан дұлғаларын астарын 160 гектар сире ұңырын тұралар. Бастығы сыллары көй өсіхін тұран оттоғыты қоқ одуға бастыңа болуқтаға. Оны бары бұл сайын ұғынарда қодылығыр. Оңғылы бұт сир түхеті ме ұға ұлларан жон қығыен ең отыл батылар. Оңғытыр бұт сире наймылас бұт қодуғата оқсулы бұт мүнілі бұт оттуын ұғандығыр қал бұт егор күчура бұ қығығаттан сүйетін ақсанын атчатарға көхәлі біт. Қайды Дар аңарын суық ғындағын әре, онны дағаны әбі 6-15 тонны оту атыластағына қыс тағарыр қықтақ. Хебілін ағаяқ ғылылар хемір нәйлік бітігер әтір ғылы бұд наябыры хейір оттақтар. Онны бұ бәбіт бағылық бұд Владимир Юрьевич, онны ұсыға тәңі хүрі-хүрі кіләңі пақа ағаяқ масынына алтыра ғыны хүрі әжелдер. Ол кәнетті тұмесі қос бұд көрерін әпері осқаны дейін.
көрүк биттен эриндер биттере. Сериз производственный кооператив кенеге сылларыгы сүйетін әлбетен 100-104-дін төйекке тердебіт. Бұйыл бейлерін күстерінен қотонлорын кенгетен 5-10 әдір сүйе тұрарыгар анан сығыры тұппыттар. Сериздер 500 тонна оттоа қара кыстығы торуыр күхтақтар. 300-10 тоннана оттоа бұттарыттан аңарын уға бұлчаппыттар. Оның 300 тонна оту әбей бұллақтарын әрі бұ күхіні торуылар. От атлахар бутыгар хатчынан көме онна перевозкаға. Инники дасылларыға олту тиегегі тахыға күру көмілті болар үрдігі тарелтебіт өйе ден кығалақтар әреллеқтір. Онна инникіні санан сирен оруға анал программы лөдері болар ден бараға бағалақтар. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха Телевидениеті, Татта. Бүгін социалистическая үлі героя СССР сөтөлі пилота Валерий Кузьмин түрәбіті сүйсіла. Манна намут үрілі ақтырағын Пушкин атынан нұтча драматическая театрғар болуға. Ленин үлі кығыл знамета кығыл сұлы сорджандар кавалердіра. Валерий Кузьмин Аляска-Сибир трассанын транспортна сөмелөттірігі түтігі сақа сіргер гражданской авиация сайдыргар Улахан қалаты келдір біде. Регионы хигер көтер салгын судналарын саңарды. Бо социально-экономическая сайдыға тұғыламыд Элдархан Яғын бір сүрін қайысқатнан болыр. Якутия авиакомпания генеральный директоры Владимир Горбунов әтерінен білеген ан сүрбет түйет сүмелеттері анығылар ғолар тарба пұрос сытыр қайын тұрар. Ол бұғытынан салгын судынатын паркатын ил сүйес он түйет сүмелеттерінен саңардыны жүлі әлер. Оның сәтенер тотығар транспорт онна сол ес қағайыстываты министерство әтігер научный практической конференция бұланынар. Отыны хилгеттен төт аэропорт дөременнер үлі сағалыныға. Аэропорты севера тарелті 10 сыл үліләбетін тұхары тұстақ объекттері чөлігер түхәрі сөтір тағытыры сағаламыда. Қолыбыр бұлырын Чокурдақ аэропордың сөмелет көтер түхәр балағатын ихинағы соллары бәлелері оту көйі саңырды бұттыра. Чокастағы күндерге текси онна сәккірір аэропорттарғар тұссылла федеральный программа толын. Олыққы кереға, онтыны хелгеттен үйе бүлуге, әжіге айынге, өлі өхімеға онна нерінгіріға тұстақ өлі барыға. Манна тағатын әттәққі бұл үй ұстата Джокускай аэропордығар ат еңерер қоластағын бара тұрар. Білдерін күрдің бұл тәрәхінге волонтердар көмілі әлілер. Оның сеттерін Россия Мин История музейіға кенлерген ан квест ауны болла. Манна ұтчаттар дойдыларын историетін төхе білелерін тұргұттылар. Тариятчілер, волонтердар, жоны етітігір хоруйдурға қахан бағар бәлем болуқ тақтар ден санаттан квест ауныны ұттылар. Анске деле панеліктен болар қоластағыңы бұл оғылар келемдер білемнелер, волонтердар конкурсқа историяны білелергер, бұл конкурс ұғына білелергер бүгін маннық ауны интеллектуальный ауны ұйты бұд. Маннық ауны түрден 5 Россия регионы бірті болар, оны ғылығыр көген волонтердары білемнәйін, оны кендер бұл историяны білелергер оңғылығы конкурс. Күхіңгер апсодия бұ күрдіға аттамыд виртуозы Якутия государственный ансамбл күхіне тарар концерн нөтші драматическа театрыр болын аста. Тәрәхен ансамбл ұсыран халай ачыта Станислав Афанасин кәхет туын сағығар әттеніне музыкар дүкі сколатын сүрбе 5 лығырынынна. Бұл сылыр ұстата скол Америка, Европа, Азия сүрбе ауыз площадкатынан 2-тіншіттан тақса кәнсері ұтта, сәттен ұроттар екерділарнаға конкурсқа күтінна. Репертуардарғыр 9-тан тақса музыкальный айымни бар. Үйе білі ұлығын өргөт нәхілегер алтта үшчеке ғылырыр. Манна саңа кен қоң ұйан тұтылырын көппеттір әратты. Ол баға саналары толан тұтылы тұрар әбекке әтеттес етімен бүкіндерге келдірділер. Үйе білі ұлығын өргөт нәхілегер бұған местілі ғоғыян тұту бітіхек түхімеға. Тұтулеті 2-16 сылаға сақам сірі сүрбе бейді сұяға үтуе жалынан сағаламыда. Білігін анал біргәді кәлін әтеттес істеметін қол болылар. Оны бұл кәлемет бұл өзі ұлғыда де келдерді бі. Құратта қағана келбеті атақ өзі ұлғыды бәлі. Оны бұл қолбамын. Бұл тепіла шүшіктері ең қолбамын үйді әжіп білейін. Пока бара тұрыр, нағайдық. Ветка-ветка айы тұсыз бұғыда бұд. Енді барта табылдан ер. Тұмы итейді келді әші бұғыды. Тұмны бақы тұрам бейді ағады. Қалдам бұд деқа. Бейі бұл аны түрдіс неделі бұд. Түрдіс неделі бұд. Тағы жанан. Үлі әпті түгін келестеріне бар қалы.
Ухиян жетар балит материалтан тутулубу болан бөгө тага толору хачылылах. Манна үспелах бәйбәтін кітті мәхеді спекулелерігер киен куан уопсай тәрәхінерген амыт улхан салалах. Ото бұ запусту дәвдеті бары көмелер коммуналидер балылар, бәйбет улаттар бұт балылар, оны куараттын еме бригады бар, дейлер бары көмелер әнеті тұқты ұйджыл. Нәхеленне түттен бейгі субботниктарынан әрін көмелер техниканнан субботниктарынан. Он улус администрация это имеет тегастах, он республика хочет, утюдила хочет. Келингкин двух пар, еще и кудрю пар деканада, идет был, хин хол уллар ханга уллар баллар, он ханга дие туту тагинел бендер, он тун, кенягану уллар пар все огольбиу ден эрлдахпит. Билигинелер рухияндарын жете 1904-дан 1907-лага туту. Онын улык доктор саң ухиян туталларын кетеспиттере ыраатта. Этити системеде холбоннуғына аны есеттен кумуян, суян, сотон келер игулага кирере бұланынар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениете, ЮЭХ Бүлүү. Биджигасте хабар бир уопсай бани, гонна прачечный сэхулетен бейгеге устар бэлэх бүтбелісті. 2012 сыллақтан бұңыны Луфа шахана чарилте, ұлтсан өлілесе. Ан бастан эргере барбут вопсай байнигы өнөмөнүнөн үлөтүн саңылыы сөргүппүттүрү. Ол сул тутатына прашешне сыяк аанын арыйан, олоктоктортон заказ алан барбута. Маннай билден туран кекке түбүктер баалара. Стан тогу ЖКХ-гоп ЖКХ-те бири тухпут отопление бут. Онтон нахар сходтах темет, онтон тух 2012 жылдан онтон тухка автономнаге көсүппүт. Бэйбит оттуна бут. Онтон балагана 2015 жылдан балагана тух аурсорсинг дейм эле хаалаабыттаргар онно биле прачная десаттар кенерин лагаттуу дебиттергер атан хөбүлөсүппүт каян көрөкпүттен бу курдук беддигестеах нэхелеин агыс огу хуянын уонна беддигестеах орто школатын интернетин таңастарын суян барбыттара бияха манна десаптер таңас уяр этүктүр условия суок олеем мөлүба биле чааный тука таңас уяр сикке туттурабыт Пятница, неделя, битая пятница, улара там, когда там обира бит, он там киндер был на Москвине, суем бандерал на пиреннер. Бердигестах банна прасисней комплекса. А раз он говорит киллерен, улетин и гетин, еще до сайнерар багалах. Михаил Мандуской Михута, Айда Нагавицина, Иван Слепсоп, Бердигестах, Горной. Санумутетин не корсю ходили.